1, 2, 3, 1, 2, 3. Πανιωνάρα μου γλυκιά, Θεέ μου μαδάρα μου. Πανιωνάρα μου γλυκιά, Θεέ μου μαδάρα μου. Της πρόσφυγιας φανάρι, των στίβων παλικάρι, της ένδοξο καμάρι, Πανιωνάρα μου.
Πανιωνάρα μου γλυκιά, Θεέ μου ομαδάρα μου. Πανιωνάρα μου γλυκιά, Θεέ μου ομαδάρα μου. Της πρόσφυγιας φανάρι, των στίβων παλικάρι, της ένδοξο καμάρι, Πανιωνάρα μου γλυκιά.
Πανιωνάρα μου γλυκιά, Θεέ μου ομαδάρα μου. Πανιωνάρα μου γλυκιά, Θεέ μου ομαδάρα μου. Της πρόσφυγιας φανάρι, των στίβων παλικάρι, της ένδοξο καμάρι, Πανιωνάρα μου γλυκιά.
Πανιωνά, πανιωνάρα μου γλυκιά, Θεέ μου ομαδάρα μου. Πανιωνά, πανιωνά, πανιωνάρα μου γλυκιά, Θεέ μου ομαδάρα μου. Της πρόσφυγιας φανάρι, των στίβων παλικάρι, τρισένδοξο καμάρι, πανιωνάρα μου γλυκιά.
Ναι. Γεια σας και καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά εδώ στη συνέντευξη τύπου. Αυτή τη φορά θα παρουσιάσουμε τον νέο προπονητή της ομάδας μας, τον κύριο Juan Ferrando. Παρακαλώ πολύ, Mr. if you want to start. Okay, directly. English. Okay. Well, hi. Thank you for coming. Just we are here to help the club because the club this season has a good target. Of course, my intention is to reach to get this target, but also to improve the players because the club has a good intention about the academies. To help the young players and to create something not for now, so for the future. Είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε το κλαμπ, γιατί φέτος το κλαμπ έχει ένα πολύ σημαντικό στόχο, που είναι το πρωτάθλημα και άνοδος. Έχει πάρα πολύ σημαντικό στόχο που είναι να βοηθήσουμε τους παίκτες μας από τις ακαδημίες, οπότε γι' αυτό το λόγο είμαστε εδώ. You want to add something, or we can Yeah, if you have any continue with- questions. Okay. Η πρώτη ερώτηση είναι τι ήταν αυτό που τον έπεισε να έρθει στον Πανιώνιο εκτός από το όνομα της ομάδας. Προφανώς ήταν και το project που το ανέλησε η διοίκηση. What was the reason that you came? It was the project that you discussed with. Yeah, so 1 month ago we spoke with Kostas and Evans and Vasilis in one meeting. They explained to me about the idea about the club, not just only for present, for the future. Me, I like it because it's difficult to find this kind of people to thinking in future. So I'm so happy. This is the reason for me. I think it's a good idea to come because I think we have the same way, the same mentality about football. So our target now is to reach this target. Αυτό που με έπεισε ήταν, αφού μίλησα με τον Βασίλη, τον Εύανς και τον πρόεδρο, το ότι υπήρχε πλάνο και για το παρόν, αλλά πιο πολύ για το μέλλον, και ότι είναι πολύ σημαντικό να βρεις ανθρώπους που σκέφτονται το μέλλον. Οπότε αυτό ήταν κάτι πολύ σημαντικό για μένα και έχουμε και ένα πολύ σημαντικό στόχο αυτή τη σεζόν. Άλλη ερώτηση? Κύριε Μάκη. Καλώς ήρθατε. Δεν μιλάτε καθόλου ελληνικά. Καταλαβαίνω ελληνικά, αλλά δεν μιλώ. Ξέρω τι θέλω. Λοιπόν, εγώ θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Πόσο δυσκολεύει τη δουλειά σας ότι ο αποκλειστικός στόχος είναι η άμυνα? Γιατί το project του Προέδρου και της Διοίκησης είναι σωστό, είναι καλό, να χρησιμοποιήσουμε και νέους παίκτες, αλλά ο στόχος για τον Πανιώνιο είναι η άμυνα. Πόσο δυσκολεύει τη δουλειά σας και πόσο αυτό θα σας οδηγήσει να αλλάξετε ενδεχομένως τη φιλοσοφία ή να βάλετε νερό στο κρασί σας στη φιλοσοφία. How difficult it's for you, for your job, that the only target is to promote, and how you can handle this? Me, I'm happy, honestly. I'm very happy to join this history club. But repeat again, I'm happy because the idea of the president and the people of the management of this club, they have very good idea about football. So me, it's not the pressure. Honestly, more than to reach to the Super League One, it's about to help the academies, to promote young players, but not promote to play 5 minutes or 10 minutes, to promote them to stay in the lineup, to create a good basic things for the future. Me, I think this is the most important. The trophies, of course, are very important, but the basic things for the future are more important. The second detail, I'm happy because I think I have the feeling we are a really team, from the management until the staff. In some clubs, it's difficult because they have a different mentality, but I'm happy because it's the first time in Greece to feel like from the president until the last person in the staff, they are working in the same way. So
I don't feel pressure. Honestly, I feel very happy, and I trust we reach our targets. Είμαι πολύ χαρούμενος για αυτό το λόγο. Πρώτον, γιατί για μένα είναι πολύ σημαντικό και έχουμε τις ίδιες ιδέες με τη διοίκηση, το ότι θα πρέπει να αξιοποιήσουμε τους παίκτες που έχουμε στις ακαδημίες και όχι μόνο για 5 λεπτά, αλλά να έχουν ρόλο στην ομάδα. Και δεύτερον, γιατί... Can you repeat? About from the staff, the management, and Yes, the last that, person. ότι όλοι στην ομάδα, από τη διοίκηση μέχρι και το τελευταίο άτομο στο staff, είναι όλη η οικογένεια και είναι η πρώτη φορά από τα χρόνια που είμαι στην Ελλάδα που το νιώθω αυτό. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, ο Πανιώνιος τα προηγούμενα χρόνια έφτασε πολύ κοντά στην Ελλάδα, δεν τα κατάφερε. Εσείς έρχεστε από το πρωτάθλημα Super League 1. Τι το διαφορετικό θα δώσετε στην ομάδα για να πετύχει το στόχο της? The past years, Panion's tried to promote that we couldn't. So, for you now that you come from Super League 1, what's the difference that you will give to the team? It's a new season, new chapter. Me, I think to think in the past. Okay, it's very important the past because you learn from the past. But me, from the first day we work in the first training in Lenico, I think it's all the time we are thinking in the present and future. The past is the past. We learn. Everybody learn from the past, but I think it's the focus is in to prepare honestly now in the first match in Cup. Okay, and then step by step, day by day. I think this is the correctly way for us. Είναι μια νέα σεζόν, ένα νέο κεφάλαιο. Εννοείται ότι όλοι μαθαίνουμε από το παρελθόν, αλλά αυτή τη στιγμή σκεφτόμαστε μόνο το παρόν και το μέλλον και είναι αυτό που έχουμε στο μυαλό μας. Επόμενη ερώτηση. Οι πρώτες σας εντυπώσεις μέχρι στιγμής από την προετοιμασία και από τα φιλικά? Your first thing. Yeah. Well, it's not so easy because we work in short time a lot, so it's difficult. But I'm happy. I'm happy because they want to improve. This is the first target. Sometimes it's difficult because the players they have one habit, one routine in their mind, and it's difficult. But this group of players they want to really improve. They want to really ambition. So I'm happy because in this way we can create something. That's the most important now. Δεν έχω προλάβει να έχουμε πλήρη εικόνα γιατί έχουμε δουλέψει πολύ σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Όμως βλέπω τους παίκτες ότι θέλουν να βελτιωθούν, έχουν ένα στόχο και είμαι πολύ χαρούμενος από την απόδοση του παικτού. Coach, είσαι αρκετά χρόνια στην Ελλάδα και έχεις δουλέψει ήδη σε 3 ομάδες. Ο Πανιώνιος μοιάζει αυτή τη στιγμή να είναι η ομάδα που αναλαμβάνεις με τη μεγαλύτερη πίεση, το μεγαλύτερο όνομα από αυτές που έχεις προπονήσει και πρέπει να κάνει πρωταθλητισμό. Θα αλλάξεις και εσύ τον τρόπο με τον οποίο σκέφτεσαι, γιατί μέχρι τώρα στις ομάδες που ήσουν προσπαθούσες ουσιαστικά να πετύχεις τον πρώτο στόχο που ήταν η παραμονή στην κατηγορία. It's the first time this year in Greece that you work in a big team and with another target. So will you change about your mind and your ideas? No, I think the decision from the management to call me is because they like my point of view of football, and I try to help the club. The most important for me is at the end of the season the club improve in all the areas is in my hands. Of course, to help the staff, to create one identity, to create one personality, and of course to have one methodology for our club, not just for now, for just also for the future. Δεν έχω έρθει για να αλλάξω κάτι. Η διοίκηση με επέλεξε επειδή τους αρέσει ο τρόπος που σκέφτομαι όσον αφορά το ποδόσφαιρο. Εγώ γι' αυτό που έχω έρθει είναι να βελτιωθούμε, να βελτιώσουμε τα πάντα και στο τέλος του σεζόν να δούμε κάτι διαφορετικό από αυτό που ξεκινήσει. Στις προηγούμενες φορές παίζατε επιθετικό ποδόσφαιρο, προσπαθούσατε να παίξετε ποδόσφαιρο κατοχής. Κάτι αντίστοιχο θέλει και ο Πανιώνιος και γι' αυτό είναι η επιλογή δική σας. Πόσο εύκολο είναι αυτό το πράγμα να περάσετε στους
τους παίκτες. How easy it is for you to play the football that you play, that you don't like to defend and things like that? Well, don't like to defend. It's like, well, look, honestly, my point of view, football, it's amazing sport, and the supporters are coming for to see good football. The people pay tickets for this. Is when you go to the cinema, you want to watch good movies. So this is the target. Of course, the players are a human, exist referees, exist opponents, and sometimes you have good performance and sometimes no. But I think the most important football is a game. We need to enjoy. And my big target is not also win, is also to enjoy every Saturday, every Sunday, and to find solutions to help our squad about, because every match is completely different. Η δική μας ιδέα είναι το να ευχαριστούμε το ποδόσφαιρο. Κάθε παιχνίδι είναι διαφορετικό. Θέλουμε να προστατεύσουμε την ομάδα μας, αλλά θέλουμε, επειδή ο κόσμος έρχεται για να δει ποδόσφαιρο, πληρώνει εισιτήρια για να δει ποδόσφαιρο, θέλουμε όλοι να ευχαριστούνται το παιχνίδι. Ξέρει ότι έχει στην ομάδα τους περισσότερους προπονητές της εξέδρας. Οπότε είναι έτοιμος να τα αντιμετωπίσει. You know that you came at the team that we have the most coaches outside football. Yeah. I read that just when I signed the contract, I started reading on the history of Panιώνιος, because it's very important for me to learn from the past, to learn about because sometimes when you know the past, you can understand the present. So I know the history of Panιώνιος. I translate the anthem of the music of the Πανιώνιος. So I'm walking around of the Nea Smύρνη because I want to know. But I think it's very important because the football is part of the culture of this area. But repeat again, the most important is this area will be happy in May and will be in the Super League 1. Γνωρίζω πολύ καλά την ιστορία και τη φιλοσοφία του Πανιωνίου, οπότε το πιο σημαντικό είναι το Μάιο να είμαστε όλοι χαρούμενοι με το αποτέλεσμα που θα έχει εκεί. Καταγραφές θα κάνουμε όλες. Καταλαβαίνει τι λέξεις. Καταλαβαίνω. I don't know, it's good idea for the supporters. Εγώ καταλαβαίνω. Έχουμε κάποια άλλη, Μάρια? Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Αν το ρόστερ σε πόσο κομμάτι έχει ολοκληρωθεί, σε τι σωστά είμαστε? Yes, if the roster has been completed or if we Yeah, me, I'm happy, but you know, until the last minute in the transfer window, we need to be open, to be ready, because this is part of the football. Until last day, to be ready, because it maybe exists one choice, maybe because exists one opportunity. I think we are not the kind of the people like we close the squad and this is the finish. No, our target is to be ready every day to check the opportunities, who can help, who is the person. Also, it's very important now in this moment to come to Πανιώνιος and help the dressing room. The next week we see the Capa de Caña under 19. Who is the young players really can join with us and stay, or maybe we need to follow in the next months. So I think now in the modern football it's not possible to close the squad now and thinking about this is the squad. We need to be ready for everything. Εγώ είμαι ικανοποιημένος, όμως θα είμαστε μέχρι το τέλος της μεταγραφικής περίοδου ανοιχτοί, έτσι ώστε να δούμε αν θα υπάρξει μια ευκαιρία ή ένας παίκτης που θα μπορούσε να βοηθήσει όχι μόνο την ομάδα αλλά και τα αποδυτήρια. Την επόμενη εβδομάδα θα παρακολουθήσουμε και την ΚΑΠΑ 19 και θα δούμε ποιοι από αυτούς τους παίκτες χρειάζεται να κρατήσουμε ή ποιους θα παρακολουθούμε μέχρι το τέλος της σεζόν και θα είμαστε ανοιχτοί μέχρι το τέλος για να δούμε. Ας μας κάνει και ένα σχολείο για το πρωτάθλημα, για τους αντιπάλους, ποιες ομάδες περιμένουν ότι θα είναι οι ανταγωνιστές.
Do you want to say something about the championship, about the teams that you think that are going to be at the first place? Or Now, in this moment, honestly, I think everybody is ready to fight for the first positions. At the end, the most important is in future we'll see the emotions of the teams, because maybe you know what happened. Exist good squads with very good players, but they are not a teams. Or sometimes exist squads with not good players or top players, but they are a good teams. So we'll see. This is the magic of football, no? We don't know about what happened in future, about the moments of the season. So now it's so early to talk about this. Είναι πολύ νωρίς να μιλήσουμε γι' αυτό. Υπάρχουν ομάδες οι οποίες έχουν πολύ ολοκληρωμένο ρόστερ, αλλά δεν είναι ομάδες. Άλλες που μπορεί να μην έχουν πολλούς καλούς παίκτες, αλλά να είναι ομάδες. Οπότε θα πρέπει να δούμε πώς θα λειτουργήσουν μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα. Ο Πανιώνιος ήταν πάντοτε μια ομάδα που στηριζόταν στις ακαδημίες. Έβγαζε ποδοσφαιριστές οι οποίοι έχουν κάνει και διεθνή καριέρα, έχουν παίξει στην εθνική. Πόσο σημαντικό είναι για εσάς η αξιοποίηση των μικρών και των ακαδημιών? Είναι ένα πλάνο κιόλας που το θέλει και η διοίκηση, να βγουν παιδιά από τις ακαδημίες. Pannionios was always a team that used players from under 19 and from the academies, and how you see? Yeah, well, we create a plan. I think it's the most important is create a plan for the players, to help the players to reach the first team and to be in the good atmosphere to help the performance. It's not so easy, but repeat again, is the other target we have in this club in this moment, and I think this target is very important because it's for the future of the club. Είναι ένας από τους στόχους που έχουμε. Ο δεύτερος στόχος που έχουμε σε αυτή την ομάδα είναι να βοηθήσουμε τους παίκτες να είναι σε ένα περιβάλλον για να μπορέσουν να έρθουν στην εθνική ομάδα. Οπότε είναι κάτι για το οποίο δουλεύουμε. Πόσο κοντά στην εθνική Ισπανία αισθανόταν ο Πανιώνιος? How close to this team, to this national team of Spain will be Pannionios this year? I hope 100. Και ποιος παίρνει να φέρουμε? Which players to bring from national team of Spain? Now I joined to Real Madrid. It's not good idea. Yeah, but for us, I think it's the kind of the players who like Dani Olmo, Ferran Torres, because these kind of the players, they are not static players. They create the spaces, they attack the spaces. So this is also our target to with our players to try to understand when is the moment to attack the space and to create mobility. Don't thinking only about exist some players in attack, some players in defense. I think the most important, the players take a good decisions on the field and also they enjoy on the field, because after this the relation is so easy with the supporters. Η Εθνική Ισπανία έχει παίκτες όπως είναι ο Όλμο και ο Φεραν Τόρες, οι οποίοι δημιουργούν χώρους και επιτίθενται σε χώρους. Είναι και αυτό και σε εμάς ένας στόχος, να παίξουμε αυτό το ποδόσφαιρο. Οπότε αυτό θα κάνουμε, θα βοηθήσουμε τους παίκτες μας να έχουν αυτό του είδους το παιχνίδι. Εντάξει, ευχαριστώ. Gracias.